Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi وزينة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى يحيى قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير يحيى قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب زدنا علما وارزقنا فهما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم اغفر لنا ذنبنا كله دقه وجله وأوله وأكره وعلانيته وسره ومن علينا بصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا اللهم من علينا بصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا اللهم من علينا بصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا واجعلنا من المؤمنين الصائمين المحتسبين اللهم اجعلنا من المؤمنين الصائمين المحتسبين اللهم اجعلنا من المؤمنين الصائمين المحتسبين وأعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا والمسلمين من النار وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita sama-sama bersyukur kepada Allah di pagi yang mulia Allah meringankan langkah kita datang ke rumahnya ya. Itu adalah semata-mata inayah pertolongan Allah yang kita minta dalam salat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Engkaulah yang kami sembah, tolonglah kami ya Allah. Iyyaka nasta'in itu tolong kami ini ya Allah. Kalau tidak ditolong Allah, tidak boleh bangun pagi ini. Tidak boleh. Ataupun dia datang tapi tak boleh duduk di masjid. Ada juga datang juga tapi tak boleh duduk. Kenapa boleh duduk? Karena Allah tolong. Itulah inti doa. Salah satu di antaranya ya. Doa dalam Al-Fatihah, iyyaka na'bud, engkaulah yang kami sembah ya Allah, wa iyyaka nasta'in, tolonglah kami ini. Kita perlu pertolongan Allah. Pertolongan Allah ini dikatakan juga taufik. Dikatakan juga taufik. Taufik itu artinya apa? Bila Allah beri taufik, senang datang ke masjid, ceria duduk di masjid. Ulama mengatakan orang beriman dalam masjid seperti ikan dalam air. Disitulah alamnya, disitulah oksigennya. Kalau susah duduk di masjid, berarti ikan itu tidak mau duduk dalam air. Jadi bukan ikan berarti. Mukmin yang true mukmin selesa duduk di masjid. Subhanallah, subhanallah. Maka orang yang hatinya terpaut di masjid termasuk 7 kategori manusia pilihan Allah yang selamat nanti dari kiamat. Orang yang hatinya selesa duduk di masjid untuk beribadat ya. Untuk beribadat. Orang yang selesa duduknya, dia selesa duduk di masjid termasuk 7 kategori manusia yang selamat nanti di sana. Jadi masjid ini tempat yang selamat. Tempat mencari keselamatan. Yang 7 itu pemimpin yang adil, anak yang taat dari damit sampai dia besar, orang yang berkasih sayang karena Allah, berhimpun karena Allah, yang hatinya terpaut di masjid, orang yang rajin bersedekah, orang yang menyelamatkan diri dari gangguan godaan wanita yang nak berbuat serong. Yang ketujuh, orang yang dia bangun pukul 3, pukul 4 bangun berdoa, dia menangis. Menangis sebelum Ramadan, menangis dalam bulan Ramadan. Nah, ini cerita orang yang menangis berdoa nih. Ini
Tapi belum lagi masuk kepada tajuk sebenarnya. Yang jelasnya amba nak sebut beberapa keuntungan besar orang yang datang subuh ke masjid. Orang yang meninggal dunia, kalau dia tidak sembahyang subuh di masjid, nanti nak meninggal menyesal tu. Orang yang meninggal dunia, kalau hati jauh dari masjid, masa nak meninggal nanti, ya Allah, jangan cabut dulu ya Allah, saya belum ke masjid lagi. Ada cerita seorang sahabat meninggal tak silap bulan September 2020, belum batah lagi bah. Kawan baik amba 15 tahun kerja di Brunei, dulu sama-sama mengaji di Arab, sama-sama datang ke Brunei 1996. Imam kita ini amba kenal dulu berapa? Tahun berapa Imam? 2004. Di Lemunin. Amba agak ke Lemunin, bah. Sekarang dia agak ke sini pulang, kawan ini dia meninggal di masjid lepas sembahyang subuh. Nanti amba boleh forward dia punya cerita. Subhanallah, meninggal di masjid lepas sembahyang subuh, pergi salat, naik kenderaan sendiri, drive sendiri, tapi dia naik motor. Dia naik motor ya. Bawa motor sendiri. Subhanallah. Baliknya jenazah ahlul jannah. Baliknya jenazah ahlul jannah, meninggal di masjid lepas sembahyang subuh. Ada kawan lama yang kerja di sini juga dulu sama-sama berkhidmat di Brunei. Yang Mullah ni yang meninggal di masjid ni, dia kerja di Small Hub 15 tahun. Subhanallah. Yang membuat cerita tu kerja di Sungai Siamas, sama-sama dari negara jiran. Hari itu cakap Ustaz, kawan kita Ustaz Abdul Rahman sudah meninggal. Innalillah. Masa itu amba ini sedang berjoging dekat taman dekat Masjid Umar Ali sana, sedang berjoging, tengok mesej. Wah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Balik rumah, amba tulis tentang kawan ni, Blu-ray 8 halaman. Ini pun cerita kawan baik ni. Ini cerita kawan baik orang Brunei ni. Ahlul Jannah. Ini kisah Ahlul Jannah juga. Ataupun Ahlul Jannah. Subhanallah. Apa sifat-sifatnya kawan ini yang meninggal di masjid? Pertama, sembahyang subuh memang tak miss tu. Amba 4 tahun serumah dengan dia, bah. Tahu ceritanya kan? 4 tahun duduk satu rumah dengan dia. Tahajud, subhanallah. Quran, tak lekang. Zikir, sembahyang 5 waktu, rumahnya di Jalan Padang dekat Wisma Temenggung di bandar, dekat Tamu Selera sana. Sana ada bangunan building Wisma Temenggung. Situlah kami duduk dulu. Dia pergi solat di Umar Ali Saifuddin. Masjid Umar Ali Saifuddin. Rajin datang sembahyang subuh. Subhanallah. Solat 5 waktu, baca Quran, jaga mulut, jaga minda. Ini banyaknya merusak minda ni, tapi masih dipegang. Kalau rasakannya merusak, jangan tah. Bulan Ramadan ni boikot lah. Kalau ingin bisai, kalau ingin taubat, bah. Jadi kawan ini, subhanallah, subhanallah, meninggal di masjid lepas sembahyang subuh macam ni, sehat walafiat. Yang Mullah ni pulang ceritanya, ni kawan baik, orang kita ni, bah. Rumahnya tidak jauh dari masjid Sungai Kabun. Ini kawan sepejabat. Dari 1996, Mullah ni meninggal 2001. Sekarang dah 20 tahun dia meninggal. Tapi kemana-mana amba ceramah selalu disebut namanya ini. Kisahnya, namanya tak sebutlah. Nama tak perlu, penting cerita yang penting. Ini macam mana ceritanya?
Sebelum cerita ini nak sebut paling kurang ganjaran besar yang datang sembahyang subuh ya. Pertama, bila orang tu berniat sebelum tidur nak datang sembahyang subuh ke masjid, tidurnya dikira ibadat. Jangan lupa tu. Tapi jangan lupa berniat ya. Orang yang tidur di malam hari, besok saya mau solat subuh di Masjid Sungai Encing. Amba ini selalu solat di Solehin. Ada kawan-kawan yang dari Solehin di sini berapa orang. Selalu solat di Solehin. Dan tiap pagi bertazkirah di sana. Dari 2017. Hari-hari macam ni. 10 menit, 15 menit, 30 menit. Hari-hari ada. Subhanallah. Orang yang datang sembahyang subuh ke masjid di pagi hari berniat sebelum tidur, tidurnya dikira ibadat. Tidurnya paling kurang ada 3 kategori tidur. Ada yang tidurnya ibadat, kalau 6 jam dia tidur, 6 jam kira ibadat. Kalau dia memang datang, dia dikira berqiyamul lail 1 malam tak tidur. Sembahyang 1 malam tak tidur. Padahal dia tidur. Itulah fadilat datang sembahyang subuh. Subhanallah. Yang ketiga, ini janji dalam hadis. Yang tadi pun dalam hadis juga. Nanti satu waktu boleh di share hadisnya ya. Yang ketiga, subhanallah. Dalam hadis Imam Tirmizi, asya bi khair wa mata bi khair. Orang itu hidup matinya akan dijaga Allah. Kita kena yakin. Saya datang ke masjid ini Allah supaya engkau jaga hidup matiku. Kita ini nak mengurus hidup saja susah. Nak hidup ni bukan senang. Apalagi nanti nak bertarung dengan mati. Lagi susah. Kalau benda ini tidak difikirkan, dianggap senang, itu akan susah nanti itu. Dia menganggap senang mati, dia akan susah nanti. Kita ini karena takut. Takutnya takut positif ya. Bukan takut kemudian dia tak ke masjid. Takut nak mati tapi tak ke masjid. Subhanallah. Subhanallah. Dalam hadis riwayat Imam Tirmizi, baginda Rasulullah SAW berjanji, siapa yang rajin datang ke masjid, ringan langkahnya datang ke masjid, asya bi khair wa mata bi khair. Hidup matinya akan dijaga Allah. Subhanallah. Tadi tidurnya jadi ibadat. Yang kedua dapat qiyamul lail ya. Pahala qiyamul lail 1 malam tak tidur. Yang ketiga, hidup matinya dijaga Allah. Inilah terbukti kawan kita yang meninggal lepas sembahyang subuh di masjid. Dan Mullah ini juga nanti unik ceritanya. Dia ini meninggal dalam tidur ibadat. Dia tidur beribadat, meninggal. Tidak ada sakit. Tidak ada ripas, tidak ada JPMC. Jimat bajet negara. Dan keluarga pun sanang. Tak ngalih ulang-alik ripas JPMC. Yang ketiga ya. Yang keempat, subhanallah, tanah perumahan dengan jalan yang dia tempuh jadi saksi di hadapan Allah. Tanah perumahan bercakap nanti, ya Allah, Haji ini 10 tahun dia berulang ke masjid, duduk tidur di rumah. Tanah perumahan jadi saksi. Jalan yang dia tempuh jadi saksi. Itu ada ayat dalam Quran. Yauma idzin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Surah apa tuh? Sekarang enggak pas sekarang. Surah apa tuh? Bukan. Yauma idzin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Surah apa? Ayat lazim betul. Sering dibaca. Surah Zalzalah. Yang Mangkubau yang jawabnya dari Mangkubau. Surah Zalzalah. Iza zulzilatil ardu zilzalaha
wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yauma idzin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka auhalaha. Barakallahu fiik, jazakallahu khairan. Apa maksud ayat itu? Tanah perumahan akan bercakap. Bagi orang datang ke masjid, laporannya itu, ya Allah, orang ini hambamu ini katanya dia tidur di atas aku, kata bumi itu. Hari-hari dia berangkat ke masjid Sungai Hancing, masjid Mentiri, masjid Salihin, mana-mana lah ya, masjid Tanah Jambu. Bumi, tanah perumahan jadi saksi. Kalau orang tuanya online saja di rumah itu, internet, wifi, handphone, itulah laporannya nanti. Ya Allah, waktu azan masih lagi on, wifi-nya masih on lagi, handphone. La haula wa quwwata illa billah. Yang jelasnya bumi jadi saksi nanti. Tanah yang dia tempuh jadi saksi. Bila orang itu meninggal, tanah perumahannya menangis, Pak. Bonjar, Pak. Laluan yang dia tempuh ini menangis, bonjar. Ada ayat dalam Quran. Nanti boleh kita singkap ayatnya. Menangisi, mana fulan bin fulan yang lalu dulu drive di sini, kata bumi. Mana fulan bin fulan yang sembahyang tahajud, yang baca Quran, yang beristighfar, kata tanah perumahannya. Kehilangan, bonjar, Pak. Menangis. Ada ayat dalam Quran. Oke. Yang ke berapa lagi? Kelima ya. Kelima, orang yang berangkat dari rumah tapi berkaut dengan sempurna di rumah ya. Bukan berkaut di masjid. Beruduk di rumah. Berangkat dengan ilmu, dengan ikhlas, dia dapat bonus seperti naik haji. Sekarang susah naik haji. Ada bincang dalam buku ini, tak silap dulu buku ini dulu ada dibawa ke sini, Bah, 2004, Bah. Buku ini terbitan Jabatan Masjid yang diungkayahkan oleh Masjid Kampung Bunut. Merebut pahala berlipat ganda dalam masa singkat. Sudah 2 kali terbit. Tak silap dulu ada dibawa ke sini nih. Baru terbit buku ini, dibawa ke masjid-masjid, Pak. Hampir setiap masjid Bunen Muara lah ya. Merebut pahala berlipat ganda dalam masa singkat. Orang yang berangkat dengan beruduk sempurna dari rumahnya, berniat ya, ya Allah, saya ingin merebut fadilat naik haji. Jadi berarti 5 kali, bukan subuh saja tuh ya. 5 kali kita boleh meraih fadilat haji kalau beramal dengan ilmu, dengan ikhlas, beruduk dengan sempurna di rumah, kemudian berangkat ke masjid. Kalau batal, berkaut lagi, tidak salah. Dah 5 ya. Yang keenam, subhanallah, langkahnya dikira. Datang dari Lambak, datang dari Mentiri, datang dari mana lagi? Datang dari Tanah Jambu, dan Tanah Jambu pun ada sini. Langkah dikira. Dulu kan orang berjalan kaki. Berjalan kaki. Ada sahabat Nabi yang rumahnya jauh dari masjid sulnya, Pak. Rumahnya sulnya jauh dari masjid. Sekali tengok kawasan perumahan dekat masjid masih lapang, Pak. Ya tah, dia terfikir nak minta satu tapak perumahan kepada Rasulullah SAW. Tengok tanah masih lapang, Pak. Dulu lah ya. Bukan sekarang ya. Sekarang udah building semuanya. Sekali datang Jibril membawa ayat Quran, menjawab, menyelesaikan masalahnya. Ayat ini selalu juga kita baca. Surah Yasin. Surah Yasin. Subhanallah. Datang Jibril membawa kalamullah, menjawab kegundahan jemaah yang rumahnya jauh dari masjid, ingin meminta tapak perumahan di dekat Masjid Nabawi. Datanglah ayat 12 surah Yasin. Inna nahnu nuhyil mauta
wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Jibril yang jawab. Subhanallah. Rasulullah belum membuat keputusan lagi. Sekali datang Jibril bawa wahyu. Subhanallah. Bila dia jumpa dengan jemaah yang nak minta tanah tadi, Rasulullah, diyarakum tuktab atharukum, katanya. Kamu tidak usah pindah, langkah kamu dikira. Pergi dan balik. 2 hala. 1 langkah 3 nilainya, 3 in 1. Subhanallah. 1, apa yang 3 itu? Setiap langkah menghapuskan dosa. Yang kedua, setiap langkah menaikkan derajat skill. Yang ketiga, dapat 1 poin pahala. 3 in 1. Setiap langkah. Jadi orang tadi, tak usah pindah katanya. Tak usah pindah. Dia happy bah. Sahabat-sahabat zaman dulu, ada di antara amalan mereka yang datang berjalan ke masjid, langkahnya dirapatkan. Dia berjalan, langkah setelah tahu benda ini, langkah semakin rapat. Ditanya oleh kawannya, kenapa? Speednya lain nih. Kan kira langkah. Kalau langkahnya panjang nanti, mileage-nya sedikit. Begitu orang dulu berpikir. Begitu orang dulu berpikir. Jadi macam Ambani kan, langkah ini panjang, langkah imam lagi panjang. Jadi kalau Ambani itu berniat, ya Allah saya ini naik kereta nih, ya Allah, bukan berjalan lagi. Kalau berjalan dari bandar ke Sengancing, mau pukul 4 dari rumah itu, ataupun 3:30 baru sampai ke sini. Jadi terpaksa naik kendaraan. Jadi kita niatlah, saya ini naik kendaraan ya Allah. 1 meter saya kira 2 langkah ya Allah. 2 langkah ya. Jadi kalau 1000 kilometer, 1000 meter maksudnya ya. 1 kilometer 1000 meter berarti berapa langkah? Kalau 1 langkah, 1 meter 2 langkah, kali 2 kan? Kali 2. Jadi 2000. 2000 dapat kenaikan, 2000 dosa hanyut, 2000 dapat poin pahala. Subhanallah. Jadi subhanallah, mulianya ya, mulianya. Kemudian pahala sembahyang sunat sebelum subuh ya. Pahala sembahyang sunat sebelum subuh. Dalam hadis itu semua dengar, sering dengar, rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Sembahyang 2 rakaat sunat sebelum subuh itu nilainya lebih daripada kekayaan dunia ini semuanya. Subhanallah. Nanti di akhirat baru nampak. Sekarang tidak nampak. Tapi kita akan lihat. Mata tidak melihat, hati akan melihat. Itu yang dikatakan apa? Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Surah apa tuh? Banyak sangat ujiannya ya. Surah apa kan? Di awal alif lam mim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Orang muttaqin itu, ahlu taqwa itu percaya kepada yang gaib. Rasulullah cakap 2 rakaat sebelum salat subuh itu nilainya lebih daripada kekayaan dunia. Kita kena lihat. Karena nampak, hari ini dapat kekayaan 1 dunia. Subhanallah. Kalau sembahyang 2 rakaat sebelum subuh nilainya lebih daripada kekayaan dunia ini, macam mana dengan solat fardunya?
Coba. Mungkinkah 10 kali itu? Mungkin 100 kali itu. Kita tidak tahu, tapi yang jelasnya dari memaham hadis tentang sembahyang sunat tadi, kita sudah dapat bayangan sholat fardu itu jauh lebih hebat. Maka Imam Ghazali mengatakan tentang sembahyang fardu ini, ada teksnya di sini. Tadi sebelum keluar tadi sempat buka komputer, di print juga untuk oleh jemaah di Sungai Hancing ini. Ini ungkapan Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin. Nanti kalau jemaah mau, apa boleh share arah Imam contohnya. Ada satu website di internet, ada Melayu, ada Arab. Terjemahan Ihya Ulumuddin. Senang, Mbak. Apa kata Imam Ghazali? Fama yafutu min fadilati takbiratil ula ma'al imam fi awwalil waqt la tuwaziha dunya bima fiha. Ada yang ngaji Arab di sini kah? Ada. Kata Imam Ghazali, kalau orang tuh datang sholat, datang, tidak absen, tapi imam dah baca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, dia barukan takbir, dia datang ya. Dia yang sebaiknya, sepatutnya imam takbir, kita pun Allahu Akbar, kata imam, patutnya kita Allahu Akbar. Ini jemaah ini terlambat sedikit, imam sudah sempat baca Bismillahirrahmanirrahim, baru dia Allahu Akbar. Itu berapa lama ketinggalannya? Dalam berapa? Hah? Ya? Ya? Sikit sangat. 20 lah. 20. Jangan 2-3 second. Itu berarti imam Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Mazhab mana nih orang cakap nanti? Mungkin 20 ji. Mungkin 20 lah ya. 20 second. Ini kata Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin. Imam Ghazali mazhab Syafi'i ya, jangan khawatir. Katanya orang yang terlambat takbiratul ihram itu ya hanya 20 second, kerugian yang dialaminya tidak dapat di-cover dengan kekayaan dunia ini semuanya. Ini dalam Ihya Ulumuddin. Subhanallah. Subhanallah. Kita kena lihat tuh. Kita kena nampak. Kita kena nampak. Kalau bagus ya di sini ditunggu berapa menit baru kamat. Bagus, Pak. Kadang-kadang kita pergi ke masjid, nak sembahyang 2 rakaat pun bergagas, Pak. Subhanallah. Sini ditunggu tadi. Subhanallah. Takbiratul ihram itu kalau boleh jangan ketinggalan. Itu maka disunatkan menunggu ya. Bagi orang yang sudah datang awal, kalau dia sempat membaca-baca, ya patutnya baca, Pak. Baca Quran kah, zikir kah, tapi yang paling bagus Quran. Kalau baca Quran, dalam hadis Sahih Bukhari, sempat dia baca Quran sebelum qamat, 1 ayat, walaupun pendek, nilainya seperti seekor unta besar gemuk. 1 ayat. 1 ayat dibaca sebelum azan, selepas azan, selepas sholat juga, sekarang pun masih, sampai nanti waktu duha. Siapa yang datang ke masjid di pagi hari, dia baca Quran, nilainya dalam hadis Sahih Bukhari, 1 ayat 1 ekor unta besar gemuk. Kenapa Nabi Muhammad SAW dulu cakap pasal unta? Dulu ndak ada Mercedes, ndak ada BMW, yang ada unta. Unta itu barang mahal, barang elit, kendaraan elit. Kalau Rasulullah SAW menyaksikan kehidupan sekarang, mungkin dia cakap 1 ayat 1 Mercedes. Jadi jangan tak sempat baca Quran, bacalah surah-surah yang hafal kan. Surah-surah yang hafal itu kalau sempat baca Quran lagi bagus ya.
Amba pernah hidup di community yang mereka bila sembahyang subuh antara azan dengan qamat setengah jam mereka tunggu. Setengah jam semua pegang Quran. Handphone tinggal di rumah. Ada juga dari negara jiran, belum batal lagi Amba pergi ke sana. Ndak muat orang sembahyang di masjid. Suami datang, istri datang, anak datang, cucu datang. Handphone tinggal di rumah. Tengok, tidak ada orang pegang handphone. Masjid penuh. Subhanallah. Ada ya? Subhanallah. Amba dulu pernah tinggal di Malaysia. Baru habis kerja di Brunei 2004 balik Malaysia. Tinggal di suatu kawasan. Pergi surau. Tidak penuh satu saf, Pak. Penduduk padat, rumah hampir, banyak flat. Tengok salat subuh, tak penuh satu saf. Subhanallah. Sekali datang bulan Ramadan, Amba bertazkirah. 1 bulan bertazkirah. Lepas habis Ramadan, bulan Syawal, kata pengurusi, Ustaz, tazkirah jalan terus. Jadi akhirnya dapat 5 saf salat subuh. 3 saf muslimin, 2 saf muslimat. Nah, mereka sebenarnya banyak di antara sahabat-sahabat kekasih kita ini, mereka tidak tahu. Kalau tahu, kata Rasulullah, kalau orang itu tahu keuntungan datang sembahyang berjamaah, apa kata Nabi Muhammad SAW? Apa kata Rasulullah? Kalau orang itu tahu melihat dengan hatinya tentang fadilat sembahyang subuh ini, apa kata Nabi Muhammad? Mereka mesti datang, mesti diaganya walaupun merungkau, walaupun merangkak. Bayangkan tuh ya, kalau mereka itu tahu, mereka mesti datang walaupun merungkau, merangkak. Bayangkan sembahyang sunat 2 rakaat saja lebih dari kekayaan dunia ini. Belum lagi sembahyang fardunya, belum lagi baca Qurannya. Subhanallah, subhanallah, bagus sekali ya. Kemudian fadilat doa malaikat. Ini tidak kalah penting nih. Doa malaikat. Kalau orang yang datang ke masjid dengan niat yang betul, masuk dengan doa, masuk kaki kanan, uduk tidak batal, kalau batal berkaut lagi, malaikat mendoakan, ya Allah, ampun dosa imam, ampun dosa makmum, ampun dosa tuan haji ini. Ya Allah, ampunkan dosanya. Ya Allah, beri mereka limpah rahmat kurniamu ya Allah. Ya Allah, terima taubatnya. 3 in 1. Lagi 3 in 1 ya. Tadi dah 3 in 1. 3 dalam 1. Doa malaikat bagi orang yang duduk di rumah Allah dengan tujuan beribadat. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ada malaikat yang incas kerjanya mendoakan orang yang duduk di rumah Allah. Tak kira bila masa tu, tak kira. Kemudian kalau ada tazkirah macam ni, ada juga dalam buku ni, bila ada tazkirah di masjid di pagi hari, ini khas di pagi hari. Satu tazkirah untuk setiap yang hadir, untuk pemberi tazkirah, 1 haji tersendiri. Ada di sini. Ada dalam buku ni. Subhanallah. Dah berapa tadi? Dah 7 barangkali. Bagi yang menulis dia tahu tu ya. Kemudian subhanallah, belum lagi pahala solat berjamaahnya, itu belum dikira. Bila orang itu solat berjamaah, katalah tadi ada 40 orang, 50 orang, yang solat berjamaah ini, kata ulama, setiap orang mendapat nilai solat yang terbaik di antara jamaah. 50 orang yang solat, tentu ada satu yang terbaik. Setiap orang akan dapat nilai solat yang terbaik tadi. Kalau imam yang terbaik, mereka akan dapat
pahala seperti imam. Subhanallah, subhanallah. Kalau ada majelis ilmu macam ni ya, ada lagi malaikat khas, petugas khas, pasukan khas yang mengaga di mana ada orang berkumpul membaca hadis, membaca Quran, membaca kata-kata hikmah, diaganya ke sana. Malaikat membuat list kedatangan. Ditulis Imam, Bilal, EJK masjid. Ditulis. Bila majlis selesai, laporan diserahkan kepada Allah. Jemaah Sungai Hancing 10 April ini ya. 10 11 kah? Ketinggalan. 11 April dilaporkan kepada Allah. Saat laporan itu disampaikan, terjadilah tanya jawab antara Allah dengan malaikat. Ini hadis sahih. Nanti kalau mau Anda boleh share dengan imam. Hadis sahih. Kalau dibuat di rumah sama aja soalnya. Dibuat di rumah tazkirah dengan keluarga, majelis zikir. Sebelum sungkai duduk dengan anak istri, baca tahlil, baca apa, sama juga. Mengundang malaikat datang ke rumah, jangan undang musuh datang ke rumah. Nanti jangan-jangan terdelete Ramadannya. Orang sekarang yang tak cukup bekalan, ramai yang melagau musuh datang ke rumah. Jadi cerita tadi, Allah menanya malaikat, kenapa mereka berkumpul? Mereka mencintaimu ya Allah. Ini kata malaikat. Kita ini berkumpul karena cinta Allah. Lalu Allah tanya, sudahkah mereka melihat aku? Kata Allah, belum lagi ya Allah. Itu nanti di surga. Bayangkan macam mana kalau mereka ada peluang nak melihat, menatap wajahku. Kata Allah kepada malaikat, kalau mereka berpeluang menatap wajahmu ya Allah, mereka lagi bertungkus lumus itu berkumpul seperti itu. Tidak mau absen, tidak mau ketinggalan, tidak mau terlambat. Allah Ta'ala tanya lagi, kenapa? Apa yang mereka itu mau apa sebenarnya? Kata Allah, kata malaikat, mereka itu mau jannah ya Allah. Sudahkah mereka melihat jannah? Belum lagi ya Allah. Bayangkan kalau mereka sudah ada, diberi peluang melihat jannah. Kata malaikat, tentu mereka akan lebih serius. Ditanya lagi, apa yang mereka takuti? Mereka risau apa kan? Kata Allah kepada malaikat, mereka takut kepada an-nar. Sudahkah mereka melihat an-nar? Belum lagi ya Allah, kata malaikat. Bayangkan kalau mereka ada peluang nak melihat an-nar. Kata Allah, kata malaikat, tentulah mereka akan lebih rajin. Kata Allah, bisetah, dosa mereka sudah ampun semuanya, kamulah saksinya nanti. Malaikat yang bertugas ini. Ushidukum anni qad ghafartu lahum. Jadi bukan main-main nih perhimpunan nih. Perhimpunan menghanyutkan dosa. Kalau kita beristighfar belum tentu didengar Allah kalau tidak cukup syaratnya. Istighfar itu doa betul. Astaghfirullahaladzim. Itu doa. Kalau syarat-syarat doa tidak dipenuhi, walaupun 24 jam dia beristighfar, KIV. Syarat tidak terpenuhi. Kita kena belajar. Karena belajar apa syarat-syarat doa dikabul, apa benda yang menjadikan doa tidak didengar Allah. Begitulah secara ringkas ya. Yang jelas cerita Mullah nih, dia nak pergi umrah. Ceritanya nih, maka dia pun mendaftar di pejabat urusan haji umrah kan. Sudah kursus, dah mau berangkat, dia baca buku panduan haji umrah, macam banyak sangat doa ni katanya. Ustaz, doa ni terlalu banyak bang. Saya ingin Ustaz ajar saya satu doa pendek. Saya tidak mau baca doa yang saya tak faham.
Kalau saya baca terjemahannya, koneksinya tidak mantap Ustaz. Saya ingin bila saya baca, doa itu terkoneksi dengan Allah terus. Senang saya cakap. Very easy. Macam mana tahu Ustaz? Cikgu cakap macam ni saja. Bila cikgu dah sampai di Raudhah, makam Ibrahim Ismail, Multazam, Safa Marwah, ya Allah, saya datang dari Brunei membuat dosa yang banyak ya Allah. Ya Allah, dosaku ini menggunung ya Allah. Banyak sulnya dosaku ini. Selama ini belum ringan langkah ke rumahmu ya Allah. Ini dosa terlalu berat ya Allah. Ampunlah dosaku ini ya Allah. Saya ingin balik ke Brunei nanti berubah ya Allah. Jangan lagi seperti yang dulu. Saya ingin mencintai rumahmu, mencintai kitab sucimu ya Allah. Mencintai tahajud. Dengarlah doaku ini ya Allah. Jangan engkau hampakan. Engkau Tuhan yang maha kaya, yang maha pengasih penyayang. Kalau engkau tidak mendengar doaku ini, kemana aku lagi akan mengadu ya Allah. Itu Amba cakap sama dia sebelum dia pergi umrah. Sekali dia cakap apa? Tolong tuliskan Ustaz. Tulislah kertas kecil kan? Tulis. Ini doanya ada di sini. Jadi bila dia balik dari umrah, macam mana tak cikgu? Alhamdulillah Ustaz, setiap kali saya baca doa kertas kecil tu, saya menangis Ustaz katanya. Sebelumnya tak pernah menangis baca doa, karena tidak ada sentuhan Pak. Anda menyentuh terus. Ya Allah, saya datang dari Brunei, negeri yang jauh, membuat dosa yang banyak ya Allah. Ampunlah dosaku ya Allah. Jangan engkau hampakan harapanku ini. Kalau engkau menghampakan harapanku ini, kemana lagi aku akan mengadu ya Allah. Ya Allah, tolonglah ya Allah. Ubah nasibku ini. Ubahlah mindaku ini. Terimalah taubatku. Berilah aku motivasi untuk berbuat taat. Balik dari umrah, sembahyang 5 waktu full. Tahajud tak tinggal. Duha, Quran. Hari dia meninggal, dia pergi sembahyang subuh di Masjid Sungai Kebun. Waktu nak pergi sembahyang zuhur tengah hari, dia tidur sekejap, tidur kailulah. Mungkin 10 menit. Di situlah rohnya dia ambil. Itu katakan tidur ibadat namanya. Dia meninggal semasa tidur ibadat. Rumahnya 2 tingkat. Jadi bila mulai ini terlambat turun, istrinya cakap sama anaknya, Lai, batas je babahmu ini, katanya. Tengok Lai. Tengok dah tak ada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dijaga Allah, dia meninggal dalam tidur ibadat. Ini tidur ibadat namanya. Orang yang tidur malam hari nak niat pergi sembahyang subuh, tidur ibadat juga. Ada jemaah dibunut. Jemaah Amba juga dibunut. Meninggal waktu tidur ibadat di malam hari selepas Isya. Dia memang solat berjemaah jarang yang tinggal. Kecuali ada masalah emergency lah ya. Malam hari dia nak berniat, maghrib Isya dia di masjid. Lepas Isya balik rumah, tidur dengan niat besok nak pergi sembahyang subuh. Meninggal waktu tidur. Ada juga jemaah, ini jemaah Lumapas, meninggal di atas sejadah waktu solat tahajud. Ini bagus, haji ini bagus. Anak-anak dididik untuk cinta masjid. Yang Amba kenal ada 2 anaknya bah. Seorang graduan UTB. Anaknya ni datang ke Solehin nak mendengar tazkirah pagi lepas subuh. Datang dari Lumapas ke Solehin. Anak yang seorang lagi membawa bapaknya ke masjid, solat di Masjid Lumapas. Tunggu-tunggu bapaknya tak keluar, tak turun. Tengok dah meninggal di atas sejadah.
Subhanallah. Itu janji Nabi Muhammad tadi ya. Asya bi khair wa mata bi khair. Hidup mati orang itu akan diurus Allah. Jadi kita yang mencintai masjid ini supaya kita ini diurus Allah, Pak. Bayangkan Allah melagau 5 kali, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau orang yang ingin diurus Allah, Agatha datang, penuhilah. Karena di sana ada hayya 'alal falah, di sana ada as-salatu khairum minan naum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Kalau Allah itu memang agung dan besar, dengarlah seruannya. Asyhadu an la ilaha illallah. Kalau syahadah mantap, pergi ke masjid ini merealisasikan kalimah syahadah. Mengucap syahadah itu bukan waktu masuk Islam saja. Kita ini wajib membarui syahadah siang malam. Wajib. Terutama dalam salat, asyhadu an la ilaha illallah. At-tahiyatul kan? At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini azan ini mencajing syahadah sebetulnya. Asyhadu an la ilaha illallah. Jawablah asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah ini inti panggilan. Tajuk pentingnya hayya 'alas salah. Resultnya hayya 'alal falah. Itu result. Hayya 'alal falah. Kalau kamu datang, kamu mesti meraih al-falah. As-salatu khairum minan naum ni macam membujuk jugalah. Membujuk orang ni. Jangan an-naum khairum minas salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Sahabat Nabi zaman dulu ada di kalangan mereka, dalam buku ini ada ceritanya. Mendengar azan menangis. Mereka menangis. Ditanya oleh sahabat, kenapa Tuhan menangis? Ceritalah untuk kami. Share dengan kami kenapa Tuhan menangis. Supaya kami juga menangis. Kami pun ingin menangis, Pak. Katanya, orang itu tidak faham itu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rupanya Allahu Akbar ini bagi dia ada makna, 2 maknanya. Allahu Akbar itu ada 2 maknanya. Ada makna literal, Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Kalau makna yang tersirat, ada makna tersurat ya. Ada makna tersirat. Makna tersiratnya, kalau memang Allah itu Maha Besar, dengarlah. Sahutlah. Dengar dengan telinga, dengar dengan hati. Sahut dengan body. Kerja 3 ya. Kerja telinga, kerja hati, kerja body. Agatha melangkahlah ke sana. Kalau cerita bab azan ini panjang lagi ceritanya. Mudah-mudahan ya kisah di sini kita boleh baca. Yang penting mulah ini apa sifatnya? Tengok halaman 2 yang dicetak dengan cetak tebal tuh, yang di bold. Balik dari umrah, tekun solat berjamaah 5 waktu. 1. Yang kedua, menikmati kemanisan salat. Yang ketiga, rajin berzikir dan tilawah. Itu buktinya solatnya berjaya, Quran lekat di hati. Bukti solat tadi bermasalah, lepas solat tidak pegang Quran. Quran dengan solat ini tidak dapat dipisah. Kalau dia solat tak baca Quran, solatnya menahan terus, tidak berubah. Kalau lepas solat dia pegang nih, hancur solatnya, terdelete. Kecuali di sini Quran yang dia lihat ya. Kalau benda lain itu banyak yang mendelete solat nih. Mendelete solat, mendelete puasa, mendelete ibadat, seumur hidup terdelete. Subhanallah. Dia bayar, dia top up, dia usai,
Dia bayar bilnya hanya untuk mendelete ibadatnya. Ini terjadi di zaman Rasulullah, Pak. Tapi bukan Samsung. Zaman Rasulullah bukan Samsung. Ada cerita di sini juga. Rasulullah pernah dengan sahabat namanya Thauban. Namanya Thauban. Tha, waw, ba, alif, nun. Thauban. Apa kata Rasulullah? Ya Thauban, saya sudah nampak episode-episode hari kiamat itu. Dicakap. Rasulullah cakap sama Thauban, saya sudah diperlihatkan Allah hari kiamat, episode demi episode. Ada sahabat kita ni katanya, yang ibadahnya excellent, jihad pergi, tahajud tak tinggal, sekali langis katanya dipunyai pahala. Licin. Kata Thauban, ya Rasulullah beri takut juga katanya. Di mana silapnya orang itu? Kasih tahulah kami supaya kami dapat menjaga diri. Kata Rasulullah, silapnya sikit saja. Hum qaumun iza khalau bi maharimillahi intahakuha. Orang ini kalau ada peluang nak buat haram, dia buat juga. Kalau ada peluang nak tengok yang haram, dia tengok lagi. Habislah. La ilaha illallah. Agama Islam ni agama yang indah, bisa tak boleh campur-campur, Pak. Kalau yang tak baik campur yang baik, rusak yang baik itu dibuatnya. Solat, masjid, Quran, jangan campur dengan kedosaan. Kalau bercampur juga, dia akan mendelete, ikut dosanya yang dia buatlah. Jangan-jangan macam cerita Rasulullah tadi, habis semuanya. Langis. Itu sahabat Nabi. Belum ada lagi media genggaman. Sekarang digenggamnya hari-hari. Kadang ke bilik tidur pun dibawa, ke tempat tidur pun dibawa. La ilaha illallah. Nak tidur itu dipikir, bangun tidur itu dulu. Sudah rusak tuh. Bukan Quran ya, bukan tasbih. Tapi kalau ke bilik tidur bawa tasbih, bawa Quran, bangun tidur pegang tasbih, InsyaAllah orang yang akan dipilih Allah ya. Mudah-mudahan cukuplah dulu ya. Ini nanti kita boleh baca sendiri ataupun dibaca satu perenggan, dua perenggan lah doa mulah nih. Kita ambil berkat ya. Kita baca perenggan di atas dengan perenggan di bawah saja. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Ya Allah, ya Tuhanku yang bersifat Rahman dan Rahim, saya datang bersama beribu-ribu hamba-Mu yang bagi menyambut panggilan suci-Mu, labbaik Allahumma labbaik. Saya datang dari negeri yang jauh, datang ke tempat suci dan mulia ini hanya semata-mata mengharapkan limpah rahmat dan keampunan-Mu. Tengok di bawah nanti belakang, perenggan dua terakhir. Ya Allah, saya datang dari negeri yang jauh ke tempat suci dan mulia ini membawa 1000 harapan agar Engkau memperkenankan doa saya ini ya Allah. Janganlah Engkau menolak harapan saya disebabkan kelemahan dan kecacatan yang ada pada diri saya Allah. Harapan saya kepada-Mu ya Allah sungguh besar. Hanyalah Engkau yang lebih tahu tentang isi hatiku sebenar, karena hatiku adalah berada dalam kekuasaan-Mu jua ya Allah. Ya Allah, jika Engkau menolak permintaanku, kepada siapa lagi aku akan mengadukan perihalku ini ya Allah. Jika Engkau menutup pintu rahmat-Mu, pintu siapa lagi akan ku datangi ya Allah. Engkau adalah Tuhan yang Maha Pengasih, Penyayang, Maha Rahman, Maha Rahim. Rahmat-Mu sangat luas ya Allah. Kekayaan-Mu tiada terhingga. Tidak mungkin Engkau menghampakan harapanku ini. Mustahillah Engkau mengecewakan permintaan hamba-Mu yang menggantungkan segala harapannya kepadamu ya Allah. Kurniakanlah kami husnul khatimah dan kebahagiaan dunia akhirat. Inilah doanya. Jadi doa ini kita boleh aplikasikan sebelum Ramadan. Dalam Ramadan kita berdoa dengan bahasa yang dari hati saja. Tidak salah membaca doa dari teks Arab yang dibaca imam tu, tapi ini karena baca juga. Inilah akan didengar Allah, ini akan diproses malaikat. Malaikat nanti terjang, wah hebat juga doa jemaah Sungancing ini katanya. Di mana belajar nih katanya. Kita boleh ubah, boleh sesuaikan. Contohnya apa? Ya Allah, pintu kubur sudah dekat ya Allah. Kawan-kawan sebaya sudah banyak yang dihantar ke kubur ya Allah. Saya ingin menunggu giliran saja ya Allah.
Jadikanlah saya ini orang mencintai rumahmu supaya engkau kasihi aku ya Allah. Jadikanlah saya ini orang mencintai kitab sucimu supaya engkau delete dosaku-dosaku yang lepas ya Allah. Dosaku ini banyak ya Allah, bertimbun. Kita akan mengakun seperti itu. Tandanya kita tuh mengharapkan rahmat Allah. Kita akan mengakun kelemahan diri, berbahasa dengan bahasa yang menyentuh ya. Bila orang dengar menyentuh, apalagi Allah ya. Allah lebih hebat lagi perhatiannya kepada hambanya. Bagus juga kita tambah dengan doa Nabi Adam, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jadi doa ini boleh disusun sendiri, disesuaikan dengan keadaan diri sendiri. Disesuaikan. Berdoa berdua dengan hajah lagi bagus ya. Suami istri duduk berdoa. Berdoa sebelum sungkai penting sekali itu ya. Masa-masa sebelum sungkai itu masa yang mustajab. Sebelum sahur, antara azan dan qamat, doa dalam sujud lagi. Doa masa sujud. Kalau kita tidak mampu berdoa dengan bahasa yang panjang dalam sujud, sebelum sholat berdoa, kemudian dalam sujud, ya Allah kabulkanlah doaku tadi. Merujuk kepada doa yang dia baca sebelum sujud. Boleh dibaca dalam surah Baqarah ada ya. Bila kita sudah berdoa sebelum sholat contohnya ya, kemudian kita nak berdoa dalam sujud supaya Allah dengar doa kita tadi, masa kita sebelum sholat, karena kita tidak mampu berdoa dengan doa yang panjang waktu sujud, dibuat saja kesimpulannya ada dalam surah Al-Baqarah ya, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Allah terimalah doaku tadi ya Allah. Halaman 20. Bila kita berdoa panjang lebar sebelum sholat, kemudian kita sujud, kita minta dalam sujud supaya Allah dengar doa tadi. Maaf ya. Supaya Allah dengar doa tadi. Ayat berapa? Ayat 127 suratul Baqarah, halaman 20. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Baca dalam sujud. Ya Allah, terimalah doaku tadi. Tadi kita berdoa mungkin 10 menit, 20 menit, setengah jam berdoa. Kemudian kita sholat, minta supaya doa tadi diijabah Allah, minta dalam sujud dengan membaca Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ayat 127 suratul Baqarah. Ya Allah terimalah doaku tadi. Engkau Maha mendengar, Engkau Maha tahu. Jangan kecewakan, itu maksudnya. Kalau nak sambung dengan ayat 128 boleh juga. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Boleh digabung antara ayat 127 dengan 128. Kalau nak minta husnul khatimah ada dalam surah Yusuf. Kita ingin meninggal dalam ketaatan, Pak. Ada doanya dalam surah Yusuf, tawaffani muslimah wa alhiqni bis salihin. Ayat 101 surah Yusuf. Tawaffani muslimah wa alhiqni bis salihin. Ini doanya ya. Halaman 247. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Tawaffani muslimah wa alhiqni bis salihin. Boleh kita gabung, digabung, dicantum. Kemudian baca banyak-banyak di luar salat, dan boleh juga dibaca dalam sujud dengan niat doa ya. Doa dalam sujud menyamai doa di tanah suci. Apalagi kita sujud sebelum pergi ke masjid. Setengah jam sebelum pergi ke masjid kita solat sujud, menyamai berdoa dekat raudhah, menyamai berdoa dekat multazam. Jangan kita fikir doa mustajab itu di sana saja. Susah sangatlah agama ini. Doa mustajab itu ada di rumah. Kalau kita bangun di ujung malam, multazam itu ada di rumah, raudhah itu ada di rumah. Jangan tutup, jangan close. Bukalah raudhah di rumah, bukalah multazam di rumah. Ini nanti menutup pintu raudhah. Jangan tah, sudahlah. Jadi mungkin itu saja yang dapat kongsi hari ini ya. Amba ni ada lagi majlis ni. Ada lagi majlis. Jadi tidak dapat lama-lama dengan jemaah. Mudah-mudahan kita ditemukan Allah lagi ya. Yang jelasnya
Insyaallah. Berapa seri lagi, Ji? Bah. Doakan saja supaya badan sehat dan semua kesibukan tidak menghalang untuk datang. Mudah-mudahan lah ya. Baik. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظنا من كل سوء اللهم احفظنا من كل مكروه فالله خير حافظا وأرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا منكم